Isa, dou bula mai Rabi, bula Rabi. Sa vinaka, vinaka, rorogo vinaka dina na sere qo na Yanuyanu ko Rabe. Kila vuqa sara vei keda da sa dau rogoca na sere qo, vei keda na sa qase cake toka da sa rogoca, se da qai tubu cake mai, sa dau laga toka na sere qo, me baleta tiko na yanuyanu qo Rabe. Na vula qo, vula icukicuki, eda gade tiko kina na sala vakaturaga o Rewa. Ia sa vo tale toka e vica na siga, sa da mai donuya qo e dua na vula vou, na vula i Senidrala, se na vula beka i Kawakawa, e? Na vula vou sa dodonu tiko mai Viti, keitou se Julai tiko, se vula tiko icukicuki qo i Merika, e? Ia, da vavinavinaka ni. Ia. Dina sara. Keitou marau sara vakalevu na siga nikua ni da rawa ni da gade ena yanuyanu o Kio vata kei Rabe ena siga vinaka nikua. Eda tiko na noda vulagi, siga Lotulevu a gole mai o vuniwai Rosiana Lagi, eda gade sara i Tuvalu, da veitalanoataka tiko kina na yanuyanu o Kioa. Siga Vakaraubuka gole mai o vuniwai Katerina Teiwa, kei na siga enanoa o vuniwai Paulo Vanualailai. E rau talanoataka tiko kina kedrau isema ena yanuyanu o Rabe. Ko na sere sara ga se da qai lagata oti qo, e? Da vavinavinaka ni tu eso na sere e tu mai vakananumi ni so na veiyanuyanu vaka oqo, kila nikua keirau na veitalanoataka tiko ni yanuyanu qo e qai mai, ratou mai tawana ena 1945. Na nodra gole mai na veiwekani mai Banaba, e? Se na Ocean Island, ena vanua vaka Micronesia. Ia, sa donu ya, da vavinavinaka vei kemuni kece sara na sema tiko mai nikua, Siga Tabu tiko mai Viti, se Siga Vakarauwai tiko qo, oti tiko na 7 ena 12 na miniti ena Siga Tabu. Da vavinavinaka ni tiko tale qo na noda vulagi iTaukei, vulagi dokai, ka solia tu na nona gauna o vuniwai Vola Qereti me mai wasea mada ga vei keda eso na vosa, ena vosa e dau vakadikeva. Na vosa vakaPasifika, vosa vakaviti, ia nikua eda na gade tiko kina ko na rua na yanuyanu qo. Me baleti Kioa kei Rabe. Meda vakabula sara mada vua. Bula vinaka, vuniwai Vola. Mo sa bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka vakalevu na veisureti. Isa, vinaka vakalevu sara na nomu solia tu na nomu gauna, ni o turaga osooso, keimami marautaka kina na lewe i Viti, na nomudou solia tu na nomu gauna mo mai wasea na veiyere o dou vulica kei na veiyere taucoko dou vakadikeva. Keimami marau, Au kila na siga ni levu na via bolebole tiko vei kedratou na wekada mai Cakaudrove, na vuku i Rabi kei Kioa. Kevaka e tiko eso na gone dra vinakata me dra vulica, e, na nodra vosa sara ga mai Rabi kei na vosa mai Kioa, au kila e tu na veisa levu eso, me ra vulica eso na gone na nodra vosa sara ga mai na rua na vanua oqo. Ia, me da tekivu sara mada Ratu Vaula, me baleti rau na yanuyanu oqo, Rabi vata kei Kioa. Cava mada eso na nomu vakadidike, o sa mai, o via wasea mada me baleti rau na vanua oqo, o vuniwai? Vinaka vakalevu sara Bulou. Au sa na tekivu mada ga ina yanuyanu levu vei rau o Rabi. Au sa rogoca tiko ni o sa cavuta tiko, o sa cavuta vakadodonu. Na yacana dina o Rabi. E sega ni o Rabi. Io. Na yacana dina vei ira na kena iTaukei. Qai so era na kaya tiko, o cei o ira na kena iTaukei? Na kena isau, kena iTaukei era tiko nikua mai na koro Lovonivonu, mai Taveuni. E tiko tale ga kina na nodra turaga na Tui Rabe. E sega ga ni Rabi. Eda na vaqaqa ena so na rawa ni talanoataka vakabalavu, ia e qai yali vakacava na yanuyanu vei ira na kena iTaukei, ia e vu mai na politiki mai na Cakaudrove. E volitaka na nodra yanuyanu, tautauvata kei Kioa, o na turaga na Tui Cakau, o Ratu Gole, au vakabauta ena yabaki 1860 vakacaca. Au na sega ni talanoataka na kena itukutuku matailalai. Au sa na kaya ga na, o ira na kena iTaukei, era sa qai toki i Lovonivonu, i Taveuni, era sa tu kina me yacova nikua. Ia. Cava qai veisau kina na yacana me Rabi? Volai tu na mape, volai tu i vakamatanitu ni yacana o Rabi, sega ni o Rabe. Ia, kena isau, ia na, oqori na kena icavucavuti vei ira na kai valagi. O ga ya, baleta na kai valagi sega ni cavuta na e ni tini kina na vosa. Me vaka e mataqali vata o Waiqanake. E levu na mape e volai tu kina o Waiqanaki. Baleta na kai valagi sega ni cavuta, o ira na vosa vakaperitania mada ga, e sega ni cavuta na e ni tini kina na vosa. Me vaka, kevaka e dua na tagane yacana o Jone. Na kai valagi ni qai rogoca na cavuta me Johnny. Donu. Io. Ia ni sa rogoca na kai valagi ni yaca ni yanuyanu o Rabe, era sa vukica me Rabi. Rabi. E a na vu ni kena sa veisau ena mape me yacova nikua. E vaka me yacana tiko vakamatanitu o Rabi, e na yacana dina vei ira na kena iTaukei o Rabe, me vaka au a kaya tiko na kena turaga o Tui Rabe, se tiko mai Lovonivonu, mai Taveuni. E ni a volitaka na yanuyanu o Tui Cakau, sa qai lai, e vica tiko na kena, na kai valagi eratou taukena tiko, e vakayagataki me siteti, me loga niu. Sega ni macala bau caka kina na tei vauvau se sega, ia vakalevu ga na niu. Me yacova na gauna qai volitaki tale kina. Ena, me vaka au sa kaya tiko qori, na 1945 sa ratou qai volia na lewe i Panapa mai Kiribati, ni oti ga na ikarua ni valu levu, e. Karua ni valu levu, ratou vakalolomataki sara ga na vei ira na kai Japani na kai Panapa, e. Na qori tale ga au na sega ni talanoataka, baleta e tiko tale eso era kena dau sara vei au. Ia, sa ra vaqara vanua, e nodra qele, nodra yanuyanu, sa vakacacani mada ga vei ira na kai Japani, ia se bera ya, sa vakacacani vei ira na kabani ni Australia ni fosifeti. Na kele fosifeti sa voleka ni sa sega tale ni dua na vanua vinaka mai na nodra yanuyanu. Koya e vaka au kaya tiko ni yacana o Panapa se Ocean Island. Sa ratou mani veivuke kina eso vei iratou na vakalesilesi vakamatanitu ni koloni, me ratou volia na yanuyanu o Rabe e Viti. Dua na ka meda nanuma tiko, eso nanuma tiko beka ni yanuyanu lailai o Rabe. E sega sara ni yanuyanu lailai, yanuyanu levu. E sega ni rau veisivi vakalevu kei na yanuyanu o Koro. Ni o vakasamataki Koro, o Koro e vica, 10 vakacaca na kena koro. O Rabe e viavia voleka ni tautauvata na kena levu kei na yanuyanu o Koro. Yanuyanu levu, yanuyanu sautu. E levu na, e sautu i vanua, sautu tale, sautu tale ga i wai. Ni ratou qai toki mai kina na lewe i Panapa, sa ra qai kauta tale ga mai na yaca ni koro, na nodra koro, au momoca ni va se lima na koro mai Rabe nikua, ra vakayacani kece va na koro mai Panapa. Sega ni veivakurabuitaki me vaka ni sa kauta mai yaca ni koro, na mai tikotiko vata vakoro. Kena ibalebale sa yali na yaca ni vanua dina mai Rabe. De ra kila tiko beka na kai Rabe mai Lovonivonu. Sega ni macala vei, io, ra kila eso, io. Dua na kena mape au biuta qo, vuniwai. Vinaka, vinaka, ya tu qori na kena nuku au vakarau kaya tiko, io. Tapwewa, Uma, Tapiang, Wakonikai, io. Va na koro, e? Io. Sa qai, yani na yaca ni koro kece qori e kau mai, kau sara ga mai Panapa, yaca ni koro tale ga mai Panapa. Sa kauta mai. Io. Au na talanoataka mada na vosa era kauta mai, na vosa vakaPanapa. O Panapa nikua e wili tiko ena matanitu o Kiribati. Kena ibalebale vaka me kena vosa vakamatanitu, na vosa vakaKiribati. E lelevu era nanuma tiko ni o Kiribati taucoko e dua ga na kena vosa, e sega. E tu na kena duidui, o na sega ni cavuta, baleta, ia, e tiko na kena duidui. O Panapa e dua tani vakalailai, o Tarawa vata kei na yanuyanu veivolekati e dua tani vakalailai, ni da lako sara ga ina Vualiku, e so tale yanuyanu vakataki Butaritari. Dua tani sara ga na vosa, e duidui, e vaka e tolu na iwasewase lelevu koya au kila mada ga ni vosa i Kiribati. O Panapa e dua tani sara ga na kena vosa. E yavutaki ena veivia mataqali vata kei na vosa vakaKiribati, ia tiko eso na vosa eratou duidui. Ia, vosa cava sara mada na vosa vakaKiribati, me vaka au sa rogoca na nomu vakamacala taumada, Tarisi. Baleti Kiribati, ni vanua vaka-Micronesia. E dua na vinaka qori. E vanua vosa tale ga vaka-Micronesia. Ia, e levu tale tiko na vosa vaka-Micronesia. Me vakataki Masela. O Masela e wase rua na kena vosa, e tiko na Ratak vata kei na Ralik, au vakabauta na kena ikarua. O Nauru, e vosa tale ga vaka-Micronesia. O Pohnpei, vata kei na veiyanuyanu volekati Pohnpei, vata kei Mokil, Pingelap, kei na so tale. Kosrae, dua na yanuyanu levu, yanuyanu veidelana, vata kei Pohnpei. Oti ya sa ni da lako sobu sara, sa qai tiko na yatu Caroline, yatu Caroline wili kina o Chuuk, tou yaca tiko i liu o Truk, e, nikua sa o Chuuk, o Yap, me yaco sara vata na veiyanuyanu, rua tale na yanuyanu, sa yatu yanuyanu lelevu o Palau, vata kei Guam. Guam vata kei na yatu Mariana, e. Ia ratou wili kece Micronesia, ia na vosa vaka-Micronesia, o Palau vata kei Guam, eratou sega ni wili kina. Baleta nodratou vosa, e vosa e lako sara ga mai na yatu Filipaini. Ni da yaco na vanua qori, e sega ni yawa mai na yatu Filipaini. E nanumi tiko ni o ira na kai Guam vata kei Palau, era soko mai Filipaini, se mai Indonesia beka, Palau beka rawa ni mai Indonesia, ena 3000 na yabaki sa oti, e viavia gauna vata ga tawa kina o Viti. Ia, o ira ya sa qai tawani Palau vata kei Guam, kei na so tale na yanuyanu veivolekati. Ia, na kena vo, eratou duidui, eratou vosa vaka-Pasifika, e, vaka na vosa vakaviti. Veiwekani kei na vosa vakaviti. Au na qai tukuna malua eso na kena ivakaraitaki. Ia, na vanua ratou vu mai kina, e dau veibataki vei keimami na daunivosa. Se vu mai vei na vosa vaka-Micronesia. E so ra kaya ni ra vu mai na dua na yatu yanuyanu mai Papua New Guinea, e yacana tiko na Admiralties. E wili kina o Manus. E so ra kaya ni qori na vanua era vu mai kina na kai Micronesia. Sega ni kai Palau. So tale era kaya tiko ni ra vu mai Solomoni. Ia, e dua tale na vakasama. Tiko tale beka e so era, so tale era ka era vu mai e dua na yatu e nona mai Solomoni, na yacana o Santa Cruz. Dua tale vakasama ni ra vu mai Santa Cruz. Io, na nodra qai tawani Micronesia, e vakabauti ni ra liu i Nauru, na matai ni vanua me ra tawana. Mai Nauru, sa ra qai lako cake i Masela, Kiribati, dua na kena iwase era qai lako sobu i Kushai. O Kushai, dua na ka veivakurabuitaki baleta Kushai, na ibalebale ni yacana, o Kushai e vu mai na dua na vosa vaka-Micronesia makawa, na kena icaucavuti, varogo vavinaka. Kadavu. Sa dina. Rau yaca vata, Kadavu kei Kushai. Baleta rau vakayacani ruarua ena cagi mai ra. Se na vua i ra. O Kadavu e vakayacani ni vua i ra mai Matuku. Vakayacani ena rai mai Matuku. Ia Kushai e vakayacani ena rai mai Nauru. Ia o dikeva na vosa vaka na Kushai mai Micronesia, ia na vosa e vu mai kina, na vosa vata ga na Kadavu. E vu tale ga mai kina e dua vei iratou na, e kila e dua na yatu yanuyanu lalai mai Samoa, volekati Tuvalu, na yacana o Tokelau. O Tokelau na matanitu o Tokelau. E lewe ni University ni Pacific tale ga. E tolu na yanuyanu mai Tokelau. E dua vei iratou e yacana o Atafu. Ia o Atafu oqori e tautauvata na kena ibalebale kei Kadavu. Atafu, kena ibalebale na muaira, na yanuyanu mai ra. O gona o Kushai, Atafu, Kadavu, dua vata ga na kedratou ibalebale. Wili tale ga kina o Kadavu mai, e dua na Kadavu tiko mai Vuda. Nona yanuyanu lailai volekati Vuda, na yacana o Kadavu. Ia tiko na muaira kei Vuda kei Nadi. Dua tale tiko mai Macuata, e. Dua na yanuyanu lailai na yacana o Kadavu. Ia o Kushai. Io, na nodra tawani Nauru, era qai lako cake i Kiribati, sa qai vaka me yala kina na nodra tawa vanua. Qo na gauna o Nauru vata kei Kushai vata kei Pohnpei, eratou yanuyanu veiulunivanua. E sega soti ni dredre na bula, e. Io, yatu Masela vata kei na yatu Kiribati, e sega kina na ulunivanua, e sa yanuyanu nuku. Dau yacana ga vei keda na nuku. Me vakataki na nuku mai Taveuni, dua na yanuyanu mai Taveuni, yacana o Nanuku. E nuku wale ga. Ia vaka tale ga kina na veiyanuyanu mai Kiribati vata kei Tuvalu vata kei Tokelau, eratou yanuyanu nuku kece. Ia na ka, na dua na ka e vakaraitaka vei keda ni ratou muri vakalailai na nodratou tawani, baleta e rua tiko na vuna. Baleta o Kiribati, ni se bera na 2000 beka na yabaki sa oti, se bera mada ni votu. Se dromu tu. Na gauna sa qai votu kina, sa qai ra soqo mai na niu vata kei na kau ni baravi, sa qai bau rawa kina na bula. Ia kena ikarua, ni sa rawa yani kina na via. Na via, e vica tiko na mataqali via, eda kila tiko na via ni Rewa, na tiko na via gaga, se na via mila, na lako tiko na via, era tea tiko mai Kiribati. E ke sega ya, ena dredre na bula. E dua na ivurevure ni bula vei ira. Ni sa rawa na via vata kei na uto, e rua tiko na mataqali uto, tiko na uto, mada kila, na uto sega ni vakasaurena, vata kei na uto vakasaurena. Ni sa yaco mai Kiribati na uto vakasaurena, sa qai vaka me rawa kina na bula, sa qai bau rawarawa kina na bula, baleta e bula vinaka na uto vakasaurena mai na yanuyanu nuku. Na uto sega ni vakasaurena, e sega ni bula vinaka mai na yanuyanu nuku. Ko ga ni sa oti beka ga e 1000 na kena tawa, tekivu tawa mai o Micronesia, sa ra qai tawa na yanuyanu nuku oqo, o Kiribati vata kei na yatu Masela, baleta ni sa rawa kina na bula. Sa rawa vata kei na via, dua na mataqali via, dau yacana ena so na vanua e Viti na pulaka. Sa rogoca oti beka, dua na mataqali via. Ko na mataqali qori sa ratou qai rawata kina na bula mai Kiribati. Yacana beka vei ira na papai. Io. Ia, o Kiribati taucoko, ia, meu vosa mai vakalailai mai baleta ni da rogoca tiko na vosa vakaKiribati, eda sega soti ni vakila ni veiwekani kei na vosa vakaviti. Ia meu dusia mada ga, au tukuna mada ga e dua na yatuvosa. Tu na mape, vinaka vakalevu. Io, Panapa tiko qori na, io, Muira sara kei Kiribati, Pola kei Nauru, io. Na veiyanuyanu eratou vakatokai qori na Phoenix vata kei na Line Islands, eratou qai vaka me muri me ratou vanua vaka-Kiribati, e. Na gauna makawa eratou vanua vaka-Polynesia. E tu kina na eratou veiwekani kei na kai Hawaii. O ratou na kena itaukei makawa. Io. O na ga qo sa ra qai wili tiko i Kiribati. Io. Meu suka tale mada na vosa vaka-Kiribati e veiwekani kei na noda vosa, e vosa vaka-Pasifika, ia e sega ni vosa vaka-Pasifika i cake. Na vosa, na ibalebale ni vosa vaka-Pasifika i cake, io, na vosa vaka-Viti, Rotuma, kei na vosa kece vaka-Polynesia. Eratou veiwekani voleka. Ia, wili kina o Hawaii. Micronesia, e veiwekani, e sega soti ga ni veiwekani voleka. Kei na kena, dua na kena ivakaraitaki, kevaka au na kaya ena vosa vaka-Kiribati, sa vakabauta tautauvata ena vosa vaka-Panapa qo. Inanako. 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 Okay, na i vei keda na au. Na na, tautauvata, na. Na nako, na lako. Na vosa vaka-Kiribati e sega kina na la, era sa vukica na la kece me na, na lawa ni nodra vosa. Na lako, sa veisau me nako. Koya gona na inanako, kena ibalebale au na lako. Ya dua mada na kena ivakaraitaki. Levu tale na vosa e bibi e tautauvata na ika, vei keda, mai Kiribati, ika, tautauvata ga, sega ni dua na kena duidui. Io, eda rogoca mada ga mera wiliwili. Io. Mai Kiribati. Eda na sega ni vakabauta ni veiwekani kei na nodra vosa, baleta ni duatani sa na kena rorogo. Ia vu ni kena duatani, Io. Baleta era vakayagataka e dua na ikuri ni wiliwili. Na kena vaka-Kiribati na ua. Ni ratou wiliwili na ua. Ia na ikuri muri ni wiliwili. E veiwekani kei na vosa vakaviti na vua. Baleta na va makawa sa yali ena vosa vaka-Kiribati. E vaka na yalewa na kena vosa vaka-Pasifika makawa na vavine. Ko sa lai vaka-Hawaii na wahine, e? Wahine. Io, vavine, na vosa vaka-Pasifika makawa, ia mai Kiribati me vaka sa lutu keda na va, sa veisau na vavine me aine. Aine. Aine, ya na yalewa vaka-Kiribati. Sa dina. Io. Io, na wiliwili, era dau na wiliwili kece vaka-Kiribati, ena tiko e dua na kena ikuri, me vaka na vua vei keda sa veisau me ua. Ia so sa na kaya, oi, o keda na kai Viti da sega ni vakayagataka na vua ni da wiliwili tiko. Io. Okay, donu, ia rogoca mada, kevaka o kai Lau, se o kai Taveuni, se o kai Tunuloa, Natewa, dua na vanua vaqori, iko na cavuta vakalevu na vosa na vua ni o wiliwili tiko. Me vaka, keimami mai Lau. E vica tiko luvemu, dua ga vuana. Dua ga vuana. E vica ika ko rawata mai, e tolu a vuana. E tolu a vua ni ika. Eda vakayagataka na vosa vakalevu, a vosa ena a vua ni da wiliwili tiko. Ena vosa vakaLau, vosa vakaviti raraba e sega, na Kadavu, vakabauta ni minu tale ga. Ia na vosa vakaLau, kei Taveuni, kei Tunuloa, kei Natewa, e vakayagataki vata kei Udu, ena vakayagataki vakalevu kina na vosa oqo na vua. E vica na vuana. E vica na makabuqu, dua ga vua ni makabuqu. Dua ga vuana. Dua ga vuana. Io. Na vua oqori me vaka au sa kaya, sa veisau ena vosa vaka-Kiribati me ua, ia sa qai ikuri ni wiliwili, ni ra dau wiliwili vaka vei keda na dua, rua, tolu, va, me ra ka wiliwili vaqori. Io. Ia varogo vavinaka, na dua vei ira na teua. Teua. Ia tekivu na te, qai kena ikuri na ua. Na te qori e sega ni veiwekani kei na dua. E se kevaka veiwekani sa veiwaki sara, e? Io, rogoca mada na rua, ua ua. Ua ua. Ni kauta laivi na ua, cava se vo? Ua. Ua. Na u qori e vu mai na rua. Baleta na mata na rorogo na ra e lutu tale ga ena vosa vaKiribati. Na ra e lutu. Na va kei na ra e rau lutu. Ke yacava na tolu, teniua. Teniua. Ke tauca laivi na ua, sa qai vo na teni. Teni. Na teni, nanuma tiko na la kece e veisau me na. Ia, vu mai na teli, na teli qori e vu mai na telu, na telu e vu mai na tolu. Telu sa qai mai na tolu. Tolu vua, sa qai veisau me vaKiribati na teniua. Na raica na va, aua. Baleta na va e lutu ena vosa vaKiribati, sa veisau na va me a. Kei kena ikuri ga na ua, aua. Kena ibalebale, va. Kei na lima, nanuma tiko na lawa ni rogo ni vosa vaKiribati, sa veisau na la me na. Veisau gona na lima vua me nima ua. Nima ua. Ya na kena vaKiribati. E lai ono, ono ua. Rawarawa. Okay, vitu, nanuma tiko ni sa lutu na va. E veisau tale ga na ta, so na gauna dau veisau na ta me sa, kena ibalebale na vitu na isiua. Isiua. Na walu, na wa e dei tu ga, na la, nanuma tiko veisau na la me na, sa wanu, wanu ua. Wanu ua. Vakabauta kei, taroga mada e dua na kai Kiribati, dina na vakamacala sisi, vakabauta e dua. Na ciwa, io, na ca, nanuma tiko ni sa lutu na ra, ia sa isosomitaki na ca vei keda, se na ca ena vosa makawa, sa veisau me ra ena vosa vaKiribati, io. Kena ibalebale na ciwa, sa veisau me riwa, qai kena ikuri na ua, sa riwa ua. Riwa ua. Ia. E vaka e duidui vakalailai, e de vaqaqa, da vadikeva vakamalua, vakadeuca vavinaka, sa da raica tiko ni tautauvata ga. E veisau ga so na rorogo. Dina. Ia na vosa vaKiribati. Vakacava na wiliwili na tini? Io, e sega ni dua. But o keda ga da masu mai qori, na vosa vakaviti na tini. Na tini sega ni macala kau mai vei, vaka vei kena ibalebale sa tini, sa tini sa oti, e. Na tini ena vosa matua, na 10. E da kaya ni sa rua, da kaya 20, ni sa tolu, da kaya 30. Ia na vosa e veiwekani kei na vosa tale eso. Me vaka, vakatoga, 10. Vakasamoa, 10. Ia vaKiribati, e sa dua tani na vosa era sa vakayagataka na tini. O na tekau se tepuina. Dua na ka vaqori. Na tini vaKiribati. E sega ni veiwekani kei na tini se na 10. Sa dina. Wa, matalau na levu na ka da vulica. Ia. Vaka na waqa, te waka. Era dau kaya tiko ia na, vosota, vosota, cala o yau. Sega ni te waqa, baleta na qa tale ga e lutu mai na vosa vaKiribati. Me vaka na, io, na mataqu, era kaya matai, se matau, matai. Na matamu, era kaya na matam, io, na matana, matana, e tautauvata ga. Io, na waqa, e lutu na qa, sa mai wa. Ia na na, vei ira mai Kiribati, na rogoca levu na nodra vosa, era dau tekivu na te. Na tewa. Tewa. Ia, ena vosa vapanapa na te, oqori, e so na gauna e veisau me to. Ko gauna na waqa vapanapa, towa. Ena towa oqori, ko na rogo tale ga ena so na vosa mai Tunuloa, mai Taveuni. Era dau kaya tu, era, e so a gone ni Rabe, era sa lako tu mai, era lako mai vei, era lako mai Rabe, era lako ga mai Rabe, era vodo mai nodra towa. Na towa, ena ibalebale a waqa ni Kiribati, me ra dau sotaina mai Rabe. Ia e vu mai na vosa vaKiribati na te wa, e veisau me to wa. Ia vakacava na ivakamacala ni vosa vakarabe se vapanapa. Meu toki sara kina vosa vaKioa se dua na taro. Ia, Mina, sa ta rogorogo vinaka sara ga, sa dua na era na nodra vavinavinaka tiko mai na lewe ni sarasara. Ni bula, ni bula vinaka, bula vinaka Marieta Rigamoto, ratou na wekada mai Rotuma, ratou varogo tale tiko ga. Noaia, Noaia, Mauri, bula vinaka Tima Tuvuki, dou bula Bill Tukitei, malo, malo bula, ratou sema tale tiko ga mai na wekada mai Lau, vuniwai. Toso sara tiko na veitalanoa, totoka. Vinaka, vinaka, vinaka. Io. Da toki mada i Kioa. Donu. I Kioa e tiko ga na yasa i Rabe, au sa raica oti na kena mape. Rau veitaravi ga. E yanuyanu lailai vei rau o Kioa, e sega ni, au sega ni yacova beka na veimama ni levu ni yanuyanu o Rabe. Dua tale na kena duidui, e voleka i vanua. Na tiko ga mai, eso, na yaca ni vanua eda dau vodo waqa kina, vanua ni vakalele mai, ni sa sese vei au. Ia mai Vanua Levu, na vanua tiko ga mai Vanua Levu, voleka sara o Kioa, e. Voleka sara o Kioa. O Rabe e bau yawa toka, e. Ko gona e dua mada na kedrau duidui nikua, dina ni rau lako, viavia gauna vata ga rau lako mai kina. Mai Kioa, sa lelevu sara mai Kioa era kila na vosa vaViti. Vakabibi na vosa vaCakadrovi. E Rabe sega soti ni lelevu. Sega soti ni lelevu. Ba, ena kena duidui vata na yawa ni vanua. Dua na kena duidui na yawa ni vanua. Vata kei na levu ni yanuyanu, kei na levu ni na nodra gonevuli, era vuli ga mai Rabe, era gonevuli ni Kioa, era vuli vakalevu ga i Vatuvono, se na qori. Ena koronivuli ga i vanua, i Vanua Levu. Io. Suka tale mada, tekivu mada o Kioa, me vakataki Rabe, e tiko na kena itaukei dina, eratou volitaki nodratou yanuyanu na gauna i Ratu Golea, mataqali vata na kena volitaki o Rabe, e voli ena kaivalagi me sa tiki na niu. Qai o ratou na kena taukei, o ratou tokitaki, au vakabauta ni dua vei ratou na koro mai Tunuloa, au vakabauta ni o Koroivonu. Tiko Koroivonu, tiko Kanakana, tiko tale na vica vata na koro, ratou veivolekati, veitaravi ena gaunisala e lako cake Napuka. Au vakabauta ni o Koroivonu ratou tiko kina na kena itaukei. E rogo Kioa ni dau tukuni vakatiko ni vanua e vaka me sa mai, e sega ni sucu kina o Dakuwaqa, ia vanua sa mai qio kina o Dakuwaqa. Ni na kena itukutuku makawa ni o Dakuwaqa e sucu mai Buca, ena kena nodra koro makawa, Navai, na yaca ni Oromawa. E lutudra vua e dua na marama ni Navai, qai lai ciri sobu mai, lai takasa e dua na ucuna, dromu ni nu'u se o cei na yacana mai Kioa. A vanua oqori sa qai lai, sa lai vuki me sa tolo ni kau. Sa qai tavoci kina e dua na waqa, qai dua na kena ivakamacala ni qori na vu ni nona vakatokai na tumatukai me yacana o Dakuwaqa. Ko qai vosa sara ga vei ira na vakailago na nodra waqa. Dua na kena itukutuku, kaya ni tiko ni ra lako mai Beqa. E dua tale na itukutuku ni ra kai Vanua Levu ga. E o ra na itaukei ga mai Kioa. Oi, tu qori o Kioa. Na Valevu. Kioa, e? Na kena voleka. Io. Isa. Yanuyanu levu toka, e? Io, okay, e na viavia vata ki, e na rai beka na kena levu. Noqu nanuma. Sega ni vata ki Rabe, Rabe vata ki koro me vaka au sa kaya oti. Oi, cavuta tiko mai o na liuliu ni matabose ni yasana Lomaiviti, o Natuvu. Koya via nanuma tiko na vanua da dau vodo kina me da lako i Kioa. Mai Natuvu. Ia, vinaka, vinaka naita Joji. Ia, Natuvu. E dua tale na vanua, Vatuvonu, e sa Vatuvonu. Vatuvonu. Ia, sa donu, vinaka vakalevu, vinaka. Ia. Vinaka. Ia, viavia gauna vata ga, bera vakalailai na nodratou voli Kioa na kai Tuvalu, e sa kila ni ra kai Tuvalu, era lako vakalevu mai na yanuyanu o Vaitupu, mai Tuvalu. O Vaitupu, ena vosa vakaTuvalu, e kena ibalebale na vai, na wai, tupu, tubu. Balebale tautauvata kei na wai vure. Balebale na yanuyanu o Vaitupu, e sega ni yanuyanu nuku sara me vaka na yanuyanu tale eso, me vakataki Nanumea, da kaya mai Tuvalu. Io. E yanuyanu vatu, se yanuyanu lase. Io. E qai so na vanua e dau tubu mai kina na waidroka. Koya ga e yacana kina o Vaitupu. Ia na 1940 vakacaca sa via lelevu mai, sa oso mai na yanuyanu, sa ra qai vaqara e dua na vanua me ra toki kina eso. Mani tau na lewa me sa ratou volia na yanuyanu o Kioa, ni volitaki tiko na kabani, dua vei ira oqo e na kabani ni Morisi. Se rau ruarua, se Bonivilive, dua vei iratou na kabani makawa ni volitaki niubuta. Io. A ratou qai lako mai na 19, vakabauta ni 46. Ratou kauta tiko mai na vosa vakaTuvalu, ratou vosataka me yacova nikua, me vaka na kena duidui ni levu vei ira, vakabibi ira na gone mai Kioa, era kila tale ga na vosa vakaviti. Vosa vakaVaitupu e sega ni yali, era vosataka kina tiko. Ia, levu vei ira na itabagone era matai tale ga na vosa vaka, vakabibi vosa vakaCaudrove. E ni qe. Io. Na nodratou lako na mai, sa ratou qai kauta mai na vosa vakaTuvalu, ia na vosa vakaVaitupu mai Tuvalu. Mataqali vosa vakacava na vosa vakaVaitupu mai Tuvalu, ia kena isau e vosa vakaPolinisia. Kena ibalebale e veiwekani kei na vosa vakaToga, vosa vakaSamoa, vosa vakaFutuna, vosa vakaTokelau. Vata kei na veivosa mai Polinisia i cake, wili kina vakaHawaii, Makesa, Tahiti, Tuamotu, Yatu Kuka, Rarotonga, vata kei na vosa vakaMaori. Veiwekani kei iratou kece na vosa ya. Au sa na tovolea meu cavuta na, ni vosota mai Vaitupu, kevaka cala vakalailai, au vakabauta ni donu qo. Na wiliwili. Wiliwili, donu. Wiliwili mada. Eda vuli vakalailai kina. A wiliwili. Io. Na dua, na tasi. E sa macala ni veiwekani, vosa vakaMaori, tahi. Cava na kena vakaHawaii na dua, kahi tale ga, e kahi. E kahi, e kahi. Kahi, ia. E qori. Ia. Ia. Ia vakaVaitupu, se vakaKioa, na tasi, na rua, lua. Tautauvata kei Hawaii. Donu. Tolu. Tolu ga, tautauvata kei Viti, tautauvata kei Hawaii, sa veisogo na ta mai ka, sa lai kolu. Na va, o keda na va, Hawaii na ha, i Tuvalu na fa. Na kaya tasi, lua, tolu, fa. Na lima, tautauvata, sega ni dua na kena duidui. Lima. E tautauvata ga mai Hawaii, lima tale ga mai Hawaii. Ono, tautauvata, sega ni dua na kena duidui. Ono tale ga mai Hawaii. Okei, vitu. Mai Hawaii, hiku. Hiku. Mai Tuvalu, nanuma tiko na ta e dei tu ga, ia na va e veisau me fa. Kena ibalebale, fitu. Oti ya, na walu. Walu, e veisau ga na wa me va, ena vosa vakaTuvalu. Ko gona sa valu. Mai Hawaii e sega, e maroroi tiko ga na wa. Walu, era kaya walu. E dina e so dau cavuta me valu. Ia e vola ni volai, ena volai tiko ga na wa, walu vakaHawaii. Na ciwa, iva. Tautauvata kei Hawaii, tautauvata kei New Zealand, na Maori, vosa vakaMaori, iva. Iva. Ia vakaraitaka ni ca vei keda e lutu ena vosa vakaPolinisia, vakavo ga mai Toga kei Niue. E kena vo kece, e lutu na ca, me vaka na cakau, vakaTuvalu, akau. Na ciwa gona vakaTuvalu, iva. Oti ya sa qai 10, me vaka au sa kaya oti, e veiwekani kei na 10, ia veisau ga vakalailai na sefulu. Sefulu. E se vica tale na vosa vakaTuvalu meu cavuta, vakabauta ni vosa kece vakaVaitupu tale ga qo. Na lako, vei ira mai Tuvalu na fano. Ka veiwekani kei na vosa vakaviti cava? Na vano. Na vano. Io. Ratou mai Ra. Ratou mai Ra, o mani vei. Mai na Tuvalu, vano, ena vano ga. Sa dina. Vano ga, Tuvalu, vano. Vano ki fea? Vano ki fea koe? Vano ki fea koe? Na o iko. Ia, na vosa kece qori e kau mai Kioa, era sa vosataka kina nikua. Au lesu mai Kioa ena vica, 10 beka na yabaki sa oti. Lai sarasara vakalailai kina. Totoka na koro. Ia, e dua ga na ka sa nanuma tiko ni o na vanua rau lako mai kina o ratou mai Panapa vata kei ratou mai Vaitupu, mai Tuvalu. Na vanua ra lako mai kina, e yanuyanu Nuku, me vaka au sa kaya oti, e vanua o Nuku. E sega kina na wai drodro, sega kina na ulunivanua. Ka e levu tale ga na itei e tiko vei keda me vaka na dalo, e sega vei ira. Ia era kila, ia na nodra yaco mai Viti sa ra qai mamakutu sara ga na tei dalo. Vata kei na waci, sa kila tiko na ana waci. Ia, vata kei na gunu yaqona. Yaqona macala ga e sega mai nodra vanua. E sega mai Kiribati na yaqona. E sega mai Tuvalu na yaqona. Ia, ni ra lako mai Viti, au sa guilecava na yacana mai Rabe, au kila ga mai Tuvalu, era cavuta tiko me yacana na Nikona. Na Nikona. Tuvalu. Au qai sega ni macala e vu mai vei na vosa, e sa macala e vu mai na yaqona, ia cava qai veisau kina na ya me i, au qai vakasamataka, qori tale ga na vaIdia, e? VaIdia tale ga ra dau kaya. Ra dau kaya Nikona. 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 E dua beka na kena icavucavuti makawa sa ra qai taura tiko. Dina sara, raica. Ke dua vei kemuni na sarasara tiko mai, e? O ni kila na cava na vuna e lai yacana kina na Nikona mai Tuvalu. Bula vinaka vuniwai Rosi Lagi. Mai Kioa ga, mai Kioa. Oi, mai Kioa ga. Ke dua sema tiko va Kioa, e? Io, cava na vuna e yacana kina o Nikona. Totoka dina. Sa. Wow, sa veivakurabuitaki dina, e. Talei, e, ni da raica na veiwekani, e, Ratu Voula, e, ena vosa, e? Qori, io. Kevaka taroga fano ki fea, rawa ni dua na kena isau, fano ki fale. Fale ga na vale. Vaka mai Hawaii, hale. Dina sara. Mai Vaitupu, mai Tuvalu, fale. Fano ki fale. Fale, na wai, na vai, te vai. O ira tale ga vata kei Kiribati era vakataka na te, me vaka na ne vei keda, e, yacana tiko na mata ni matanauni, e. Me vaka mai Kiribati era kaya te wa, na waqa, mai Panapa, mai Rabe era kaya toa. O keda eda kaya na waqa. O ira mai Tuvalu era kaya te vaka. Eda rogo, dua na yaca ni matasere mai Tokelau se vei? Tokelau, io, na matasere sara ga na Te Vaka. Te Vaka, qori. Te Vaka, sa dau rogorogo vinaka. Na waqa. Io. Wow. Dina sara ga ratou, io, dua na vuvale ratou dau lagasere, ratou mai Tokelau. Io. Sa dina. Te Vaka. Io. Oi. Sa totoka sara ga na levu ni ka da mai vulica na vuku ni nodrau lako mai Vaitupu ki Kioa, mai Panapa, Banaba, ki Rabi. Io. Ia nodra lako qo, era sega ni veikilai, sa ra mai veikilai ga qo. E liu ga mai na ilakolako mai Panapa, e oti ga na ikarua ni valelevu. Sa qai vakalailai ga, sa qai nanuma tiko me ra sa lako mai Vaitupu. Me ra mai tiko i Kioa. E sega tale ni dua na ilakolako vaqori ena itukutuku ni noda vanua. Sa da na lesu sara ina nodra lako mai na Solomone. Ena 1860, daku ni kuila, era lako mai kina na Solomone, era mai tiko na levu na vanua. Ia na kena, dua na kena duidui levu, ni o ira na kai Solomone, e levu na vanua era lako mai kina. Levu na vanua mai Solomone, mai, eda kaya vakararaba ga na kai Solomone, levu vei ira lako mai Vanuatu. E so tale ga lako mai Papua New Guinea. Dina. Ra qai mai cokocoko vata i Viti, e se bera ga ni dua na itabatamata, baleta ga dua tale na kena duidui, era kai Solomoni, voleka ni ra tagane kece. Era lako mai, ra mai cakacaka ena veivauvau kei na veiniu. O ira na lesu tale, lesu tale, o ira na tiko, era tiko ga. Ia, e sega na yalewa se lailai. Sa mani ra vakavakovati kei keda, e, sa ra mai tauri na marama ni Viti mai na veivanua ra tu kina. Oti ga dua na itabatamata, tabu yani, sa oti nodra vosa. E tiko e dua na vosa vaka-Solomoni era vosataka i Viti, na yacana na vosa vakawai. Na se lea, lea vakawai, se dua na ka vaka. Na lea, na vosa vei ira. Ia ni sa oti ga dua na itabatamata, sa yali vakadua, era sa vosa kece vakaviti. Na kai Solomoni era lako mai noda vanua. Era sa tiko nikua, era mai tiko vakalevu i Suva, era tiko mai na veivanua, na vei estate era tiko kina me yacova nikua, me vakataki i Naqara mai Vanuabalavu, e so era sa tiko nikua mai Mago, mai Wainaloka, mai Ovalau. De kila, e sa qai, o ira mai Suva era qai cokocoko vata, era qai tokitaki ena lewa ni lotu church, era qai tokitaki i Wailoku. A volia na lotu church e dua na qele levu me ra lai tiko kina i Wailoku me yacova nikua. Ia mai Wailoku, eda kila, era wasewase tiko vakavanua era vu mai kina, e tiko dua na vanua o Koaio, o ira na vu mai Koaio mai Malaita, tiko o Buka, o ira mai vu mai Buka mai Papua New Guinea. O dei tale beka so na, o Kalekana, Kalekana mai Lami, e. O ira na vu mai Kalekana, na dua tale ni yanuyanu, dua tale o Malaita, dua tale o Kalekana, na yanuyanu sa yacana tale ga o Guadalcanal, na yanuyanu tiko kina na koro turaga o Honiara. Ia. Ia na ka na kena duidui gona ya, baleta era sa dede, era sega ni vakawati mai, era sa mai vakawati marama ni Viti, sa mai dede e Viti na nodra kawa, era kila tiko ga ni ra kai Solomoni, era na vosa dina vaka-Solomoni kei na vosa vaka-Vanuatu, vosa vaka-Papua New Guinea, sa yali, sa sega ni dua e kila. Ena kena duidui, o ira na lako mai Tuvalu, me ra mai tiko i Kioa, o ira mai lako mai Panapa, me ra mai tiko i Rabe. E se bera ni dede sara, se qai 50 beka na yabaki, se 50, 70 na yabaki. Sa ratou tiko ga vata kei iratou, ko ga e maroroi kina na nodra vosa. Sega ni lelevu era vakawati marama iTaukei. E tiko eso, tiko eso, e sega ni lelevu sara. Ni marama ni Viti era sa vakawati i Kioa kei Panapa. Baleta ni sa levu nodra marama. E dua na ka o kila, o ni kila ni da, eda dau qoro e baleti ira mada ga mai Panapa, ira mai Rabe, na nodra mata e nameke. O kila o sa sarava oti na nameke ni Rabe. Io, sa dau totoka ni da sarava. Sa dau totoka, sa dau vakadomobula na kena matailalai, na kena maqosa. Qai lako vata na ligadra, e, vata kei na tosotoso ni ligadra, vaka tiko ra vuka tiko so na manumanu, e? Manumanu vuka. Ia, eso ra dau kaya, baleta ni eso ra kaya ni oqori e vu mai na manumanu, ia na vei keda, eso na vanua da kaya, votoka me manumanu ni cagi, e, keimami mai Lau na yacana na kasaqa. Na kasaqa. Ni macala mai Kadavu. Na manumanu ni cagi, ko na manumanu dau drivadriva. E, bui basoga. Dau drivata na kedra na manumanu tale eso. Vaka na gutulei se cava. Na manumanu, na kasaqa, e. Na so na vanua na yacana na iosaqa mai Vanua Levu. Ia, na manumanu oqori, era dau so na vanua mai vakabibi Nauru, baleta vakalailai tale ga mai Kiribati, era dau vesuka mai, me ra susu mai. Ma nodra manumanu susu, na manumanu ni cagi. Na ka e kilai tani kina, e da ka, na balavu na kena itoki qai takeu sobu. Ia na kena tagane e dau ka, ni dau raqa tiko, e dau uvuce na domona. Na domona, na qai mai vuce levu. Domodomo. Damudamu na domona. E na manumanu ni cagi. Dau laurai tale ga na mani sa voleka mai na cagilaba. O ira na gone nikua era sa vakatoka me seli koti. Se na ikoti. Baleta na buina e vaka na ikoti. E lai basoga e rua tiko. E basoga, ia. O, vinaka vakalevu Bill Tukitei, ka sara tiko ga mo Bill, seli koti. Seli koti qori. Qori vei ira na gone, sega ni yacana dina. Oi. Tukuna tale tiko ga mai o vuniwai Rosilagi na vosa vaTuvalu. E tiko na kena isema i Samoa. Io, e tiko, io. E veivolekati sara kei na vosa vaSamoa. Samoa. Ia, dua tale na ka, e levu tale ga na vosa vulagi mai Samoa sa mai curu na vosa vakaTuvalu. E rua tiko beka na vuna, baleta e levu na iyaya vakavalagi mada ga e vu mai Samoa, e qai kau yani Tuvalu, sa qai kau yani vata kei na yacana vakaSamoa. Kena ikarua, na lotu. Mai Tuvalu, era vakalotutaki Tuvalu na Samoa, na lotu ni Samoa, na Lamosa. Era vakalotutaki Tuvalu. E dina sa tale na matalotu, ia o ira na tauyavutaka na lotu, era talatala kece ni Samoa. Qai yacova na vica ga na yabaki sa oti, sega sara ni dede, mai Tuvalu kevaka o via lotu mo vosa vakaSamoa. Era vosa vakaSamoa ena lotu. E sega ni dua na iVola Tabu vakaTuvalu, sa tiko beka nikua, ia e liu, nodra iVola Tabu era wilika ga na iVola Tabu vakaSamoa. Ko gona ya na sala ya e levu na vosa vakaSamoa e curu na vosa vakaTuvalu. O vakabauta era dau kaya tiko eso na vosa me vaka na faifekau, na italatala, kena vakaSamoa faifeau, faifeau, ia na kena vakaTuvalu faifeau. Ia e vu ga, ia e taura ga mai na vosa vakaSamoa. Voleka ni vosa kece baleta na lotu, wili kina na talofa, meda lululu, talofa. Ia, e taura mai na vosa vakaSamoa, qai lai curu tiko na vosa vakaTuvalu. Levu na vosa vakaTuvalu e vu mai na vosa vakaSamoa. Samoa. Vata na talofa ga na vosa ga vakaSamoa, sa lai, o ratou sa lai vakayagataka kina tale ga mai Tuvalu, e? Ia, na talofa tale ga e veiwekani kei na kena vosa vakaHawai, aloha. Aloha. E dua na. Kena ibalebale na aloha, loloma, e? Ena vosa vakaSamoa, talofa, kena ibalebale, meda loloma. E tiko na ta, na ta na da, e? Meda loloma. Talofa, sa qai lai dewa sara ena vosa vakaTuvalu tale ga, talofa. Sa dua na. Wow, sa vei kemuni na sarasara tiko mai. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni vakarogo tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua mai Viti. Au kila ni so vei kemuni beka sa oti beka nomuni masumasu, sa oti na vakayakavi. Oti ya sa da qai mai dabe tu, da qai mai rogoca tu na italanoa kamikamica. Eda mai rogoca toka na yakavi nikua. Na italanoa me baleti Rabi kei Kioa, ka semati keda kei na vanua vaka-Micronesia kei na vanua vaka-Polynesia. Ena yanuyanu, matanitu o Tuvalu kei na matanitu vaka-Kiribati. Ia, da qai rogoca tiko qo ni o Panapa e dua ga na yanuyanu ga vakataki koya, vuniwai, e? Io. E sega ni tautauvata sara kei na vosa vaka-Kiribati, e dau veibataki, e so ra kaya tu, e so na kai Rabe se kai Panapa, Napa ra kaya ni sa yali vakadua na vosa dina vaka-Panapa. Au sega ni vakabauta ni sa yali vakadua. Au vakabauta ni sa waicala beka. Sa veiwaki vakalevu mai Kiribati, sa veiwaki vakalevu kei na vosa vaka-Kiribati mai Tarawa. Ia, e dua tale na ka baleti rau i liu, sa sega ni macala, e levu ra sega ni kila, i liu eratou wili vata me dua na koloni vaka-Peritania. Dau dua na koloni vaka-Peritania me coka vata kina Kiribati vata kei Tuvalu, na yacana vaka-Peritania Gilbert and Ellice Islands. Na gauna vakoloni, Gilbert and Ellice. Na Gilbert, Kiribati, na Ellice Islands, na yaca makawa ni Tuvalu. Tuvalu qai buli ga na gauna ni tugalala. 1980 vakacaca beka, qai tugalala kina o Tuvalu, sa qai buli na yacana na Tuvalu, awa, mo kua mada ni kaya ni buli, de dua e vosa makawa, io. Io, e vosa dina vakaitaukei, e vu mai na yatu walu. Na valu, na walu, na tu, vakalekaleka ni atu. Vakaviti, yatu. Na yatu walu, baleta ni walu na yanuyanu, ena yatu yanuyanu o Tuvalu. Kena ibalebale na yatu walu. E dua tale na ka e lasa kina, e tiko na kena duidui, na yanuyanu e sega ni tautauvata kece na nodra vosa. Tiko na, e so mada ga era cavuta na sa, e so era sega ni cavuta na sa, era veisautaka me ha. Me vaka na yaca ni ika na saku, e so era kaya na saku, so tale na vanua era kaya na haku. Qai otioti ni yanuyanu mai, vakabauta ni otioti ni yanuyanu mai na Muaira kei Tuvalu, na yacana o Nui. Era sega mada ga ni vosa vaTuvalu, era vosa vaKiribati. Nodra vosa makawa. Ia, vosa vaKiribati. Ia, sa veisau vakalailai. Me vaka na vosa vaKiribati, e vakayagataki kina na rorogo na ra, e sega na vosa vaTuvalu, na vosa vakaNui, mai Tuvalu, era sa veisautaka kina na ra, me la, me lako vata kei na vosa vaTuvalu. E so na kena duidui. Dua ga na yanuyanu e vosa vaKiribati mai na matanitu o Tuvalu. Wow, da qai raica na, ni so na vanua era vakayagataka sara ga na, o ratou mai Tuvalu ra vosa vaqilivati, e. E vaka era veiwaki tiko na nodratou ivosa i loma, e. Sa dina. Wow. Ia i liu, era sega so ni dau veilakovi i liu. Era sa coko vata ga na gauna vakoloni, sa qai vaka me ra veilakovi vakalailai. Ia rau veiwaki tale ga, sega ni veivolekati o Tuvalu kei Kiribati. Raica na kena mape. Rau sega ni veivolekati sara. Sa coko vata ga ena rai ni matanitu o Peritania me rawa, sega ni yacova na mataqu qori awa. Ia, dua na kena mape au dreta cake mai ka. Kiribati. Ka dua na mape sara na 1956. E? Yaca ni koloni au kaya tiko, Gilbert and Ellice, ia. A qai toka Gilbert ka, Gilbert Islands, o Ellice Islands. So, kedrau dau veivolekati sara toka ga, e toka ga Tuvalu ka, toka Gilbert i cake. Ia. Ia nanuma tiko o ratou duidui vosa, o Tuvalu e vosa vaka-Polinisia, o Kiribati e vosa vaka-Micronesia. E sega ni ra veikilai vosavosa, sega. Ka ra qai so sa qai veikilai vosavosa ni ra sa veitokiyaki, e vaka so beka na vuniwai ni Kiribati era lesi Tuvalu, sa qai vulica na vosa vaTuvalu. Vata kei keda tale ga so, e tiko e so, o cei mada talanoataki ni tauri kuila ni Tuvalu e dua na gone ni Viti, au wilika tiko na newspaper ena Olympic. Oi, oi. Tauri kuila ni Tuvalu e dua na gone ni Viti. Sa guileca mai vei na vanua. E baleta beka na tamana a lesi vakalotu beka. O, sa lai matataki Tuvalu mai. Sa qai susu mai Tuvalu, sa qai taura na kena kuila ena dola ni Olympic mai Tokyo. Mai Tokyo. Isa. Okay, e vakaraitaka na veidewayaki, e? Dina sara ga. Mada ga Tarisi, sa levu nomu veidewayaki. Ka dina. Ka wale ga ka sa na mai. Ti nomu waka mai Hawaii. Ia, sa na varu tila sara ga e dua. Ko na ga au sa na soko ya tu Kadavu, rawarawa ga, e? Sa soko wasa mada ga i Namosi. Koromeri. Koromeri, sa qai lako i Kadavu. Kadavu, e. Isa. O, tukuna tiko mai qo 783, e gone tagane Buca mai Cakaudrove. O, vinaka vakalevu. O, o koya tauri kuila mai Tuvalu. Isa, vinaka. E mai vale, o ra vata i Jerry Tuwai. Ia, va'avi au. Ia. Ia. Gone tagane ni Buca mai Cakaudrove. Vinaka, vinaka vakalevu Sevanaia. Vinaka vakalevu. Isa. Oi, sa tukuni mai qo, mai Buca tamana o Vasu i Kioa. Na tamana mai Tunuloa. Moi tamana mai Tunuloa. O, eda sa lako mai na, sa sema mai na veiwekani, io. E Vasu i Kioa. Vasu i, io. Vasu i Kioa, tamana mai Tunuloa. Vinaka, vinaka. Isa, qai tukuna tiko mai o vuniwai Rosilagi, na vosa vakaQilivati, na kai Nui mai Tuvalu. Oi. Cava na kena ibalebale, na kai Nui? Era vosa vaKiribati, na kai Nui mai Tuvalu. Oi, na kai, io, ko ga au kaya tiko, na yanuyanu o Nui, Ia. Era vosa vaKiribati, ia. Oi, raica. E duidui ga era veisautaka na ra me la. Wow. E totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu i kemuni na sema tiko mai. So sara ga na gone ni Rabi ra sema tiko mai qo, o Titi Nemia Korava, vinaka vakalevu na sema mai. Io, lala levu sara ga, isa. Lelevu ra vinakata me ra mai rogoca na nodra vosa. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai nikua, na levu ni ka eda mai vulica, e. Dua mada ga na erau veitukuna vuniwai Voula ni o Rabi vata kei Kioa, e vaka e rau sega soti sara ni da dau vulica vakalevu e koronivuli, e. Io, dina. Io. Io, o dou rogoci Rotuma ga vakalevu, o Rabe, o Kio, vaka sega soti sara. Io, marautaka ni me dua na vatavata vata ni ka me rawa ni da bau talanoataki Kio, talanoataki Rabe, me da nanumi kedra tale tiko ga. Donu vinaka. Sa. O, totoka sara ga. Dua tale na ero o vinakata mo wasea vei kedra na veiwekani mai Rabe kei Kio. Se lelevu dra se wawa tu ga ka dra se vakabula tu mai. Tukuna vei ira, vinaka vakalevu na vasuka lotu. Vinaka, vinaka vakalevu na vasuka lotu. Kalara Salelewa, dou bula vinaka mai Wellington, o kila tiko beka mai Wellington se Kirikiriroa. Mai Hamilton. Vinaka vakalevu na sema mai, vei kemudou na wekada mai Amerika. Totoka dina ni da mai dabe vata da veitalanoa. O vuniwai Voula, o koya e nona veitavioka sara ga na vosa. Ia, eda sa bau kalougata na lewe i Viti ni tiko e dua na turaga vakataki Ratu Voula, tiko tale ga dua na noda marama ni Bua, o vuniwai Apolonia Tamata, sa vulica tiko na nona na vosa vakaviti, vakoroi, tiko tale ga o Sekove Bigiti Bau, e vakaivola tale tiko ga ena vosa vakaviti, tiko tale ga o Mika Sela, e? Mika Sela. Dina, ia, gone ni Solevu mai Bua. Gone ni Solevu mai Bua. Raica, levu sara toka mai Vanua Levu era sa taura tiko na tabana ni vosa, na linguistics. Vasu i Moce, Vasu i Moce. Vasu i Moce, Vasu i Moce, vasu vei ratou mai Delaimokotu, totoka dina, e? Ia, eda taleitaka, kevaka e so vei kemuni na vakarorogo tiko mai, o ni vinakata mo ni vakatitobutaka na nomuni vuli me baleta na vosa, e sa tiko na nodratou porokaramu ni vosa, na vosa ena University ni Ceva ni Pasifika. Dua mada na vakamacala ke vuniwai me baleta na vosa vakaviti kei na vosa vakarotuma. Io, io, vosa vakarotuma vakalailai tiko. Vosa vakaviti sa sevu makawa, se tekivu sara ga mai na 1980 vakacaca na kena vulici ni vosa vakaviti mai na University ni Ceva ni Pasifika makawa. Ia, sa qai tiko, sa sagai tiko, sa tekivu sara ga na yabaki qo na kena toso cake na vuli, nikua sa rawa ni da saga na postgraduate diploma ena vosa vakaviti. Kena ibalebale sa rawa oti na koroi, ko sa rawa ni toso ya, ni sa oti qori sa rawa ni lai veisau sara me master ena vosa vakaviti mai na University ni Ceva ni Pasifika. Sa qai sevu tiko na yabaki qo, e dina ni da donuya tiko na gauna dredre, sa sega ni rawa ni da mai vuli vata, sa da vakayagataka ga na computer kei na yaya livaliva tale eso, me baleta na veivakavulici. Ia ke dua e vinakata me tovolea na vuli ena, au sa vakauqeti kemuni kece na taleitaka na vosa, mo ni volavola vei Apolonia Tamata ena University ni Ceva ni Pasifika. Raica mada ga na kena itutu ni veilawa, na mata ni veilawa, na website ni University ni Ceva ni Pasifika, raica na tabana ni vosa, qai raica na tabana ni vosa vakaviti, kena iliuliu tiko Apolonia Tamata, o koya na qai veivuke vakasalataki kemuni se cava me caka mo ni tekivu vuli vosa vakaviti ena University ni Ceva. Totoka sara ga. A vakadeitaka kina tiko mai o vuniwai Rosiana Lagi, na masters sa na tekivu sara tiko ga na karua ni semester, e? Io. Sa vinaka ni kila o Rosi, o sa veilecayaki vakalailai. Ni kila vinaka o Rosi. Isa, raica ya, vei kemuni na sema tiko mai, sega ni dua na ulubale, dina ni vuqa vei keda da kila tu na noda vosa ni sucu. Ia, ni da lai cakava tale qo dua tale na vuli me dua tale na kena ivakatagedegede tale. E vakatitobutaka sara na noda kila na noda vosa. Raica mada ga nikua. Eda vulica na vosa kece vaka, semata na veiwekani vosa vakatuvalu kei na vosa vakabanaba. Ia, tiko tale ga na isema ni veiwekani na vosa vakasamoa, na vosa vakahawai. Ia, io mada ga nikua dua na ka au vulica vuniwai. Na rau na veivanua oqo Palau vata kei Guam ni rau sema ina yatu Filipaini. Io. Rau vu ruarua mai Filipaini. So o Guam sa macala ga ni vu mai Filipaini. O Palau veibataki se vu mai Filipaini se vu mai Indonesia. Oi. Isa. E da qo, e levu na ka e toso tiko ga na noda vuli, da vakatitobutaka tiko na noda kila ka, vei keda na da sa kila tiko na noda vosa ni sucu, da maroroya. E da maroroya, tomana tiko ga na noda vakayagataka, noda wasea yani vei ira na luveda. Ia qo sa dua tale na ikalawa titobu sara qo ni sa rawa ni o rawata e dua nomu matanivola. Kevaka o vinakata mo laki vulica na university. Donu vinaka. Isa, totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vei kemuni na vakarogo tiko mai, kevaka e tiko tale so na nomuni taro, se o ni vinakata mo ni kila tale vakatitobu so na ka me baleta na vosa vakaKioa se na vosa vakarabi, ni qai veitaratara ga mai vei au ena noqu taqa ni veva qo na talanoawithdrt@gmail.com. E, talanoawithdrt@gmail.com. Se rawa tale ga ni o ni subscribe na noqu YouTube channel. Ni qai rawa ni veitaratara tale ga mai na noqu YouTube channel se na noqu Messenger ni Talanoa with Doctor T Facebook. E, ni toqa ga na kena itoqatoqa i cake mo taleitaka na noqu taqa ni veva, ni curu sara yani loma, ni vakabula mai. Kevaka tiko so na nomuni taro, so vei ira sa dau taro tiko mai ni kere veivosoti, so na gauna sa levu na taro, sa berabera na noqu sauma. Na kena o ka rawa ni sauma rawa, o rawa ni sauma na kena vo, au sa qai wasewase yani vei ira na noqu itokani, e. Ni tiko tale so tale na neirau itokani era rawa ni ra sauma na neirau sau ni taro. E? Dua tale na vakamacala e gole tiko mai qo vei Vuniwai Volo. Oi, Vuniwai Volo, vakavinavinaka tiko mai o Vuniwai Rosiana Lagi. Io, vinaka. Isa. E kena malo, malo, malo kai. Io, isa, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, o Vuniwai Rosiana Lagi, koya sa mai vulagi mada noqu vatavata qo, o koya na nona gonevuli, o Volo, na nona gonevuli nei Voloqereti. Isa. Gonevuli tale ga ni Vuniwai Apolonia Tamata. Ena nona vinakata o koya me laki vakavinakataka na nona vosa vakaviti kei na nona vosa vakabau. Raica na marama ni Moala qo, susu mai Ovalau, e kila vinaka tu na vosa vakaviti, ia qai lako tale o koya me lai vuli tale, me laki vakarabailevutaka na nona kila ka. Raica. Kevaka sa rawa vei Vuniwai Rosiana Lagi me cakava ya, keda tale ga eda rawa ni cakava. Sa totoka vakaoti. Ia, ni bera ga ni daru cava ni daru veitalanoa Vuniwai Voula, dua tale na vosa ni veivakayaloqaqataki o via solia vei kedra na gone ni Rabi, gone ni Kioa, lelevu ra vakarorogo sara tu ga mai ka na veitalanoa ni levu. Isa, na ka ga au via kaya vei kemuni na vakarorogo tiko mai Rabi kei Kioa, vosota, au sega ni rawa ni vosa ena nomuni vosa. Vosota, ia. Au via vakaraitaka na noqu dua, noqu marau, na nomuni marau, na nomuni vosa kei na nomuni itovo. Vakabibi na nomuni meke. E mai Rabi kei Kioa. Ia, kena ikarua, e vinaka tale ga meda vulica na vosa vakaviti ni sa mai tu i Viti, au kila ni levu vei kemuni sa kila. Ia, me vata kei na kena iotioti beka ga na nomuni na waqa. Na waqa ni na toa mai Rabe vata kei na waka mai Vaitupu. Kevaka sa sega ni ta nanuma tiko ni oqori dua na isolisoli ni Kalou vinaka vei keda, meda kila na ta waqa kei na soko. Kevaka sa yali na kena kila, tovolea mai vakabulabulataki kina, vaka tale ga kina na tara vale, tara vale na, me vaka na kena itovo dina vakavanua. Kevaka sa yali na kila ya, kerekere me vakabulabulataki tale, me ra vakavulici kina na itabagone. Kena levu beka. Isa, vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara Vuniwai Voula. Ena vuku i kemuni taucoko na vakarorogo tiko, vei iratou na turaga marama ni Kioa kei Rabi, au gusi kemuni taucoko tiko na vakarorogo ena nomu solia tu na nomu gauna. Mo gole mai na yakavi vinaka nikua mo mai wasea. Levu sara na itukutuku, matanidavui. Levu na ka keimami sega tu ni kila, so na ka keimami sa via guilecava, ia na veitalanoa nikua, vaka me ra lesu tale mai, e? Lesu tale mai so na ka eda dau rogoca tu beka ni da vuli ena sova ni vuli, se na noda tekivu vuli mai na kalasi dua me yacova na kalasi ono, da qai gole ena primary school. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vuniwai Voula, na yalodina tiko, keimami marautaka kina na nomu cakacaka, na nomu veiqaravi, keimami dau marau ni keimami kila ni o kila tu na neimami vosa taucoko na vosa vakaviti. Au mada ga dau tukuna vakalevu vei kedra na kai Hawaii. Au tukuna, kila keimami mai Viti keimami kalougata ni tiko e dua na turaga lako sara mai Ireland, o koya kila kecekece tu neimami vosa. Io. Au sa qai dau vakauqeti kedra, e so dra dau tukuna, sa, e dina, au tukuna e dina. Kevaka o koya mai vuli tu ko i Hawaii, mai vuli tu i Manoa, me rawata dua nona koroi, e na nomu koroi ni vuku ni PhD. Na dokta. Dokta. Au vakadokta mai Manoa, mai Honolulu. Sa dana. O, ni se bera mada ni, baleta ni sa cavuti Honolulu mai. Lelevu na dau taroga tiko vei au na vosavosa vaviti na karikari ena nuku mai Honolulu. Ia, sa lelevu taroga mai vei au, me ni kila, au qai rogoca vakadua. E dana. Ia, ni sa tiko vinaka na nodratou qaqa ni sere. E dua e bulia. O, e dana. Io. Na ratou dau matai sara ga na buli sere na cauravou mai Avea, e? Avea mai Vanuabalavu. Ratou mai Avea qori. Totoka, malo, malo Vanuabalavu, sa rogorogo vinaka dina na nomudou sere, na yacana na Ciqomi Au. Isa, na Ciqomi Au, e? Io, rairai dua beka sa gagadi tu, sa mino tu, sa qai tukuni, lesu tale mai, ciqomi au. Isa, mosi vei au. Io. Vinaka vakalevu sara vuniwai Voula. Vakanuinui vinaka na nomu veiqaravi na macawa sa, na vula o Okosita, vula i Senidrala, se na vula i Kawakawa. Sa donu. Sa loloma sara tu vakalevu i Raiwasa. Daru qai sota tale na macawa rua mai ka na vosa vakadavu. Oi, sa donu, sa teka ia. Ia. Vinaka vakalevu sara. Sa donu. Vinaka vakalevu vuniwai Voula, moce mada. Ia. Vinaka vakalevu. Isa. Ni bula, ni bula vinaka tale mai na sema tiko mai na veitalanoa nikua. Vei iratou na veiwekani mai. Ia. Rosiana Lagi, donu, donu vinaka, e? Ia, it's a metaphor, e? Donu. Mada ga e rogorogo vinaka vei au, baleta tale ga niu tiko voleka qo Honolulu. Sa laga mai na sere ya, sa vaka e ciri tu noqu vakanananu vuniwai Rosiana Lagi. Ena sere ya. E, Silina Tupua, vinaka, vinaka vakalevu, deni sara. Da veitalanoa kei vuniwai Voula, da sa qaqarauni ga, e? Ni tukuna ga, e, na gone ni ka, sa veisau sara ga koya me sa vosa mai na nomu vosa, e? Ia. Vinaka vakalevu sara, Joji Qaranivalu, Ana Qalulu, Lewa Vanavana, Sevanaia Tuicau, vinaka, vinaka vakalevu sara. Alacia Williams, vei kemudou kece na gone ni Rabi kei na gone ni Kioa, vakavinavinaka sara vakalevu na nomuni sema mai nikua, ni rawa ni da mai dabe vata, e, da mai veitalanoataka vata na nomudou italanoa makawa, na nomudou wiliwili, na veika na yaca e cavuta tiko mai ya vuniwai, e totoka sara ga. Dua na ka qo me da vakauqeta sara ga na gauna oqo, me da veitalanoa kina vakalevu. E sa tiko qo noqu ivatavata, da vosa sara ga vakaviti, da veitalanoataka na noda italanoa makawa, na yaca ni noda manumanu, na kau, na ika, e, na veika kece vaya, e semata tu na veiwekani. E ca nikua da gade sara i Qilivati, da gade sara i Tuvalu, oti ya da lai cavuti sara mai na veiyaca ni yanuyanu me vakataki Palau, o Guam, wili kina na yatu Filipaini kei na vanua vaka Indonesia. E, da qai raica kina qo na vanua o na Pasifika, e semata kece na veiwekani, na veivanua kece eda rasoka kina na noda qase. E taleitaki ni da qai rogoca na nodra taya na nodra waqa, ra qai soko wavoki tu ena wasa Pasifika, totoka. E sa ka bibi ga vei keda na itubutubu eda vakarorogo tiko mai nikua, meda katoa na noda italanoa, meda wasea yani vei ira na luveda, vei ira na makubuda. E sa koya sara ga ya, vakavinavinaka vakalevu na nomuni sema mai nikua ena yakavi ni Siga Tabu. Sa rau voleka qo na veimama ni 8, rairai sa gauna beka ni moce ena noda vanua mai Viti. Qo sa yakavi tiko ni Siga Vakarauwai, sa veimama voleka na veimama ni 10 ena bogi. Sa vakamoce tiko yani vei kemuni ena siga ni mataka, sa tekivu kina na yasana vakaturaga o Kadavu. Ena mai keirau na mai veitalanoa tiko kina kei dua na gone yalewa ni Naqalotu, na tikina o Yawe mai Kadavu, o Talei Tora. E Talei Tora ena noda vulagi tiko ena siga ni mataka. Sa mai cava na veitalanoa me baleti Rabi kei Kioa, sa mai vatinia vinaka o vuniwai Voula ni mataka, sa tekivu na yasana o Kadavu. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni taucoko na nomuni dau veitokoni tiko mai na porokaramu qo ni Talanoa with Doctor T, qo na vatavata ni veiwekani, vatavata ni veilomani, vatavata ni vuli. Levu na ka eda mai vulica vata vakaveiwekani. Au sa vakamoce yani vei kemuni, vei kemuni na tiko mai Australia, Amerika, Niusiladi, kei kemuni tale ga na sema tiko mai Viti. Vei kemudou mai Japani, vei kemudou mai Rabi, mai Kioa, vinaka vakalevu sara na sema mai. Vei kemudou tale ga na sema tiko mai na veidelana nukunuku, mai na tokalau e loma, mai Dubai, vaka tale ga kina vei kemudou mai Lepanoni, kei Sinai, vaka tale ga kina mai Syria, Afghanistan, mai Iraki, sa vakamoce tiko yani vei kemuni. Vaka tale ga kina mai Aferika, Sierra Leone, dou bula vinaka Ela Waqanivavalagi, vaka tale ga kina mai Kenya, Mereseni Vatu Tavuto, au sa vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni ena nomuni dau sema tiko mai. Igiladi, Japani, kei Jamani. Canada, vinaka, vinaka vakalevu sara na dau sema tiko mai. Ni subscribe ena noqu YouTube channel, da qai sota ni mataka ena 7 na kaloko ena yakavi. Ni moce mada.